Ног ахуыры азы райдиан Ленингоры районы сывӕллӕтты хӕдзары хъомылгӕнинӕгтӕн уыд дывӕр бӕрӕгбонон алыхуызон лӕвӕрттимӕ, портитӕ, велосипедтӕ ӕмӕ бирӕ ӕндӕр хъазӕнтимӕ сӕм фӕуазӕг сты республикӕйы уӕлвӕткон уавӕрты министрады къухдариӕгад ӕмӕ президенты цур сывӕллӕтты барты фӕдыл ӕххӕстбарджын уӕрӕсейаг компани Южный сад-ы филиалы къухдариӕгад та сын баласта 30 асыккы хӕрзад фӕткъуытӕ. Уазджытӕ президенты номӕй арфӕ ракодтой хъомылгӕнинӕгтӕн ӕмӕ сывӕллӕтты хӕдзары коллективӕн ног ахуыры азы райдианы цытӕн ӕмӕ банысан кодтой, хицауад кӕдфӕндӕр кӕй ис сӕ фарсмӕ. Зӕрдӕбынӕй арфӕ кӕнӕм президентонмӕ начало учебного года, периода. Мӕ фӕрдӕ рӕсугъд джӕбӕх кусут, мах хъӕбултӕ джӕбӕх ахуыр кӕнут раздӕр. Раздӕр Антонович-мӕ арфӕ уын кӕны, уӕ фарсмӕ хаттар ис, сӕ хуыз хъӕуы хаттар хуыз кӕнджын ис, нӕхиномӕ мох дарем через руководство. Алыхатт уӕ фарсмӕ стӕм. Мы всегда будем рядом с вами, помогать, опекать. И ваша задача просто двигаться вперед, быть хорошими, здоровыми, потому что вы будущее нашего государства. Обещайте учиться хорошо. Ленингоры районы сӕргълӕууӕг Гулиты Владимир бузныг загъта уазджытӕн ӕмӕ республикӕйы къухдариӕгадӕн сывӕллӕттӕн ног ахуырадзы райдианы сӕ зӕрдӕ кӕй барухс кодтой, уый тыххӕй. Мӕнӕн ӕм нӕ республикӕйы МЧС-тӕ нагӕй лӕвӕрттимӕ ссыдысты сывӕллӕттӕн сӕмӕ детдомы сывӕллӕттӕн балӕггад кӕнут, сыгъдау сын кӕнут. Мӕ стыр бузныг хъӕуы зӕгъын рӕсугъд хъуыддагы тыххӕй. Сахурзӕдтӕ раттӕд, фылдӕр ӕнтыстытӕ раттӕд ӕмӕ уӕ тых фылдӕр сосон дуне раттӕд. Ленингоры районы сывӕллӕтты хӕдзары ис дыууын хъомылгӕнинаджы, иуыл кӕстӕрыл цӕуы ӕртӕ азы. Гулиты Владимир банысан кодта, районы къухдариӕгад ӕппӕт дӕр кӕй аразы, цӕмӕй сывӕллӕтты царды уавӕртӕ фӕхуыздӕр кӕной. Коцы Зӕринӕ, Икъаты Александр, информацион рауагъд абон.